Vanessa, kifer sante? Mo'nn koumans lamizik depi bien lontan. E depi laz de 16 an, mo'nn koumans sant dan koral. Panse se enn debi de mo karyer mizikal. Epi mo'nn baskil enn tipe dan lekol, kot mo'nn sant pou tou bann evennman mizikal ki ti ena, mo'nn partisipe toultan, mo ti premie pou partisip sa. E apre, mo finn al ver lotelri. Donk, depi ziskisi, sa fer 9 an ki mo fer lamizik dan lotel. E sa fer apepre 4, 5 an ki mo'nn koumans lans li komersial pou Morisien, kwa. Ki le sirkwi otelie inn ansegn twa, anfet? Alabaz, se lapratik, vreman. Se lapratik, setadir ki mo aprann kouma bizin sante, e dan ki sirkonstans, kouma nou bizin, dayer lamizik pou mwa, li enn partaz. Donk, mo partaz mo lemosion, mo exprim mwa, kan mo sante li koumsa, e mo kontan kan, koumadir, mesaz la pase, ki dimoun la, li santi li touse, ki li pe aport enn mesaz ver li. Me alabaz, to ti pe sant pou enn piblik etranze, sirtou? A lotel, se plito bann piblik etranze. Be, lerla, sa inn koumans koumsa ki, be, laplipar de zan a lotel mem, zot dir mwa, me kifer to pa esey fer enn album, fer enn single, esey sant enpe dan le sirkwi komersial. La, mo dir, me pourquoi pas? Quel est le style de chant que tu privilégies? Le séga, ki finn, bon, se le debi de mo karyer, le séga, setadir an 2016, mo ti travay avek Mario Armel sur enn album, e mo ti interpret trwa sanson, e Kwa Kwa, e osi Maria Teresa, epi mo finn fer koris sur la reprise de Kari Poson ki finn fer dernie repriz. E vwala, sa inn koumans koumsa. Apre, mo'nn kontigne ankor, mo'nn fer enpe, mo'nn amenn enn prop stil enpe a mwa. Setadir, mo finn repran enn sanson eropeen, Love is Wicked par Brick and Lace, mo finn fer li dan mo fason, stil enpe morisien. E vwala, apre mo'nn kontigne koumsa ziska prezan. La, mo finn ariv apepre set single ki mo finn tire e enn album a prevwar lan prosin. Quelles sont tes inspirations, tes préférences en matière de chanteurs, de chanteuses? Alors, mes inspirations, c'est plus européen. Pour ne pas cacher, j'étais plus dans la musique européenne, pas vraiment le séga. Ben, ler mo dir, me mo morisienn, donk mo bizin kapav sant mo kiltir, pou kifer mo pa sey lans mwa dan séga. Ben, mes préférences, c'est Tina Turner, c'est Whitney Houston, c'est mes chanteuses de base inspirées, et surtout Michael Jackson. Par exanp, dizon la, to dir mwa, Tina Turner, Whitney Houston, Michael Jackson. To kapav fer enn ti medley de trwa la? I call you when I need you, my heart's on fire. You come to me, come to me, wild and wild. Voilà. Whitney Houston. If I should stay, I would only be your way. E Michael Jackson? Another day has gone. I'm still all alone. How could this be? Tu passes de l'européen, américain au séga. Ouais. Comment s'est fait cette transition? Ben, vi ki, koumadir, nou kone ki piblik morisien, zot ena enn preferans pou zot kiltir. E lerla mo dir, be, pou mo resi, koumadir, fer mo lavwa resorti par mo piblik, par mo nasion, mo morisien, be lerla mo dir, me kifer mo pa esey lans mwa dan le séga? Ben, tou inn koumanse avek Mario Armel ki finn propoz mwa refer Kwa Kwa, ki enn lepok vreman, lepok tourn-disk, kouma nou dir. E lerla mo'nn refer li dan mo fason, enn version ki boukou ki finn apresie, ki finn rant egalman dan le 10 de l'année osi, pour la première fois de ma vie, inn ariv sa, ki mo pa'nn atann ki finn fer 13e plas. E lerla mo dir, me pourkwa pa, sa inn bien, li fer enn ti medley, nou fer enn ti melanz a ma fason. Biensir, Mario finn donn mwa enn zoli koudme ladsi. E vwala, lerla mo finn kontigne, mo ti fer Amize pa ezite, se sa, se enn dancehall de Brick and Lace, mo finn amenn li enn version morisien, e mo fer li dan mo prop parol. Sa osi, se enn experyans, mo esey amenn enpe lakiltir laba, isi, melanz enn tipe. Me apre, lerla, mo kontigne, mo dir non, me mo panse ki le sega, se totalman mwa. Donk la, mo finn kontigne, mo finn fer Pa les letan pase, ki finn fer enn gro sikse. Disk de lane, lane dernier, sur trwa radio, katriem, trwaziem, deziem, sur tout le radio. E la, mo ena enn sanson ki boukou, boukou dimoun pe demann mwa koman fer pou gagn sa, tousa. Se Mersi. E biensir, mo ena enn ki pe vini biento, me mo prefer gard lasirpriz. Sa se enn demann di piblik ki vreman demande, me mo prefer zis zot plezir. Anfet, mo travay an fonksion de mo bann fans, de bann dimoun ki zot dir mwa, to kone Vanessa, me fer enn sante lor lamour, fer enn sante lor tel zafer. La mo pran li, mo esey kalkile kouma momem mo ti pou viv dan plas lapersonn, setadir mo met boukou santiman dan seki mo degaze. Ke se swa lavwa, setadir mo pa sante pou, kouma dir, zis pou enn karikatir, zis enn zimaz, non. Mo sante pou degaz, exprim seki mo ena dan mo leker, mo esey met mwa dan laplas de lapersonn, met mwa dan le fim, kwa. Enpe teat, enpe komedien. Lamizik pou mwa se enn fason exprim lavwa ek sansasion. Melanz ar mwa, nou fer enn son. Nou tou ansam donn vibrasion. Lamizik pou mwa se enn fason exprim lavwa ek sansasion. Melanz ar mwa, nou fer enn son. Nou tou ansam donn vibrasion. Nou tou nou vinn isi pou nou amize, nou vinn isi pou melanze, nou vinn isi, anou sante. Nou tou nou vinn isi pou nou amize, nou vinn isi pou melanze, nou vinn isi, anou sante. Non, napa les letan pase, son mizik la dans enn sel. Non, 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 napa les letan pase, son mizik la dans enn sel. Non, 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 napa les letan pase, son mizik la dans enn sel. Non, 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 napa les letan pase, son mizik la dans enn sel, enn sel. Set single, le prosin album ki ariv, eski tomem ki konpoz to bann sante oubien to fie a kelkin pou ekrir, koman sa se pas? Ben, anfet, momem oter, konpoziter, interpret, mo fer tou. E mo gagn koudme mizikalman avek bann artis mem. E osi, enpe o nivo de La Réunion osi, mo gagn ti koudme La Réunion osi. E bann mizisien ki donn mwa boukou koudme, me selman kote konpoze, ekrir se soz la, sa se mwa mem ki fer. E piski, kouma dir, mo stil enn tipe partikilie, donk, de preferans, mo ekrir. Me defwa, li arive kot sertenn personn, zot propoz mwa pou fer enn duo, e pou met enn ti lavwa avek zot, lerla, zot bienveni pou fer li. Me pou lalbom, sa va et vreman mwa. Je pense pas trop que mo pou esey met autre chose apart, kouma dir, mwa, li enn premie albom, donk mo anvi ki le piblik zot dekouver mwa koman mo ete. Ki to regar lor lemond artistik a Moris? Ben, a savwar, kouma zot tou kone, lamizik, li pa fasil pou nou perse dan lamizik dan Moris. E, me selman nou bizin manz ar li. Kouma mo dir zot, boukou dimoun dir, li pa fasil lamizik, lamizik pa fasil, me ena pa tou travay li pa fasil. Nou bizin, kouma dir, esey konbat, nou bizin pans pozitif, nou bizin never give up, nou bizin toultan for, sirtou bann fam. Mwa, mo amenn enn konba boukou o nivo de bann fam. Mo dir zot, mo ankouraz zot pou sante, pou fer lamizik. Wi, nanye pa fasil, pa zis lamizik ki difisil. Me definitivman, nou pa tro gagn koudme ki nou bizin avek lezan konserne. Me bon, li ase domaz, me nou bizin manz ar li selman. Manz ar li, nou fer seki nou anvi, nou talan, nou donn nou lexpresion, nou donn nou santiman. E definitivman, kan nou met latet pou fer enn zafer, li pou bizin marse. Eski ena enn artis morisien ki toultan ti to, que tu admirais e ki toultan to dir, enn zour mo anvi emil li, oubien egal li, oubien depas li? Alor, enn artis morisienn ki mo finn apresie, be, depi tipti, depi toultan, se Lindsay Pacquebot, ki mo apresie so timbre de voix, so fason li sante, so fason li exprim li avek boukou de pasion, boukou d'expression de visage. E dayer, li ena osi sa ti kote komedienn la, c'est un peu celle que j'ai préférée à l'époque. Et jusqu'à maintenant aussi. Tu vas nous chanter quoi, quoi ? 400 kanon, 300 revolver, gard fanfaron vinn zwenn gard larimoka. Toulede vinn zwenn ansam o nwar pou atak vakabon. Tansion vakabon, zot osi taki ar so zouti. Vel, velou, velou, velou bien kontan sega. Bato ravann, tchak, tchaka, tchak, nou fer li danse. Tchak, tchaka, tchak, wa tchak, wa tchak, gete kouma li trase. Anba, anba, wa tchak, wa tchak, dife la monte.